Haimena je tingchu ma i zai kelum, Yawang Riamme ne nemai kezingkeu zie 3 tingkum 2025 hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur bebâm kecham cham ge nzenai ntak mai tingchua sun nchat 3 ze minute 42 aigumbe hige tingrui nchi ze rui ze kesak keube gene ziemmename bambe heki ramme tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Manipur ge nzenai ntak mai tingchua sun nchat 3 minute 42 hige kesak keube gene ziemmename bambe heki ramme tew nsia ndibe bam ramme ze Langthabal, Chajing, Lilong, Thoubal zaine Nambol ge lei ze kacheu de lei. Tingrui nchi ze rui ze kesak keube gene ziemmename bambe heki tew kansiabe runne mak ze tingkai ne du mi hang sam kia gui tu ni lei ze du kacheu de lei. Heki tew nsia ndibe riak ze nakaria changbe chising lu mak ze larei lei ze kacheu lei. Zai Uttarakhand State Chamoli ge tattibe rimai ge kebun lo kedibe meikeube gene pekangge tâtewme mina hang 50 peireime je meichim dibe ro gene nakaria chang ze takai di bam hezie kena chang di ze chimak ze bamme mina hang medaime je nripatbe tâtewbe ze nzenai ntak mai ge du tew kandu de lei ze kacheu de lei. Zai chige kebun lo kehube zaine kedibe meikeube gene pekangge metâtewme mina ge kieme je meichim dibe ro gene mina hang medai mâ penui kahezambe gene i pelak di ze chai di lei ze du kacheu lei. Zaine Aam Aadmi Party, AAP me ne National Joint Secretary Baban Chaudhary je Assam Unit Acting State President hangge kelang gai lei ze kacheu de lei. AAP me ne nzenai ntak mai ge sa ze Baban Chaudhary je Assam Unit gu Acting State President hangge kelang gaibe ze Aam Aadmi Party me bau gu Executive Committee meeting tattibe kam mai ge bambe gene kelang gai lei ze sa lei. Zaine North East State Assam gene Congress gu MP peu Gaurav Gogoi nâu pe zi Elizabeth Gogoi Pakistanme je kahelak lei kacheube lam gene benai Pakistan peu Ali Tauqeer Sheikh peireige kemat ra hanggene Assam Police lam gene Special Investigation Team, SIT me bau naka Delhi ge la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum 2025 kum gene chu ze makum tingkum 2026 lungge kecharangkâng teitatew ra hangge kenangbe lam gene sam hekikeu rabe 14 Nagaland Legislative Assembly gu budget session ze nemai hemamai ge bamchu gu de lei ze officialsme ne sa lei. Zai 14 Nagaland Legislative Assembly ge nemai hemamai ge budget session bamchube ge Nagaland gu Governor La Ganesan ne hero ze nguatew gu lei ze acheu, zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio naka Nagaland gu Finance portfolio tebam pung ze bambepeu ne tingkum 2024 gene chu ze 25 lungge Nagaland ge ndaikau kau tâ hanggene kecharangkâng teitatew ra hangge nang ze kie mei kacheube lam ge lia gu lei ze acheu, zai henai kum tingkum 2025 gene chu makum tingkum 2026 lungge ndaikau kau teitatew ra hangge kecharangkâng kanangbe hekikeu gai mei kacheube ze bamai ge liapat dai gu lei ze acheu, zai rimai gene general haimena sam kahekibe discussion za bam gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge President rule kanibe chângge, zai Manipur gu Governor chuna pung ze bambepeu Ajay Kumar Bhalla ne hereimero gimi government gu suitetibe ramme leine ze hezie sena ne lung gene teiwang ze surrender tew kam ra hangge kamkeu gai nibe châng gene Indian Army menai Assam Rifles sipaime dage keloreime public ramme ne hereimero gimi bomb zene kecham cham ramme pechî surrender tew wangchang dibe ze 171 riagum ze surrender tew wangchang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chagumme hereimero kecham cham ramme surrender tew wangme peireige Indian Army sipaime ne penui suiyibe sam pei gai ze penui peireige felicitate tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge pelane hereimero bomb aibe ramme surrender tew wangchang dibe ze naka pelane 747 surrender tew wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Governor ne Manipur ge President rule kanibe châng tattibe kena keu hezie 20 mai ge kamkeu gai dibe châng gene surrender tew wangchang dibe ze 330 surrender tew wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Governor ne public ramme ne government gu hereimero gimi zai pechî ramme kecham chambe suitetibe ramme surrender tew wang ra hangge wang rabe kezingkeu hezie 6 riâ pehî pei gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Lamboi Khongnangkhong Awang Leirak under Lamphel Police Station, Imphal West District ge tettibe kam mai tingmuî ge gari car hemi taupatbe gene ’ngkîmpeu ’mpeunung petingkum 48 kau ze hemi ne ’nring ruchat ni de lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene ’ndaigum taktew meibe chî desi ra hangge FIR kai lu ze kemat la lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu government ne Imphal West District ga tettibe kam mai ge curfew kai dai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai naka Manipur Imphal West District ge curfew kai kakdaibe ze tingmuî ’nchat 8 gene chu ze tingchua ’nchat 5 riâ lei ze kacheu de lei. District gu Magistrate Mayanglambam Rajkumar Singh ne sa ze aipau curfew hingde kai ndibe châng ga ziemmename mina hang mengeu gene pa ’nrei tenrui ra hangge, zaine herei merua gimi, zaine ziemmename je tew ’nsia dau duibe merua kechâm châm ramme pung ra hangge lun ra mak lei ze kacheu de lei. Zaine night curfew ze tingmuî ’nchat 8 gene chu ze ’nchat 5 riâ lei Imphal West District ge naka. Zai tingchua ’nchat 5 gene chu ze tingmuî ’nchat 8 riâ lungge â mâ du tew kakeleube hezai siabe ’ngga lei dizai na temi chai ze tenrui dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge tettibe kam mai tingmuî ge tingruibe ziegene Dima Hasao Policeme ne gari kedi kedibe ramme je tat ’nrui rabe tak ze rang gai dai ze, Jatinga benai Harangajao kak NH 27 gari ’mpuiki ge tingrui ze ’mpuiki siabe ziegene gari kedi kedibe ramme je â chipau ’mpuiki ge tat kai mak ze kagene ’mpuiki makda ’mbia gene tat ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. ’Mpuiki ze i ze tew ’nchi mak tane. Zaine Delhi NCR ge bamme Kukime gu bebau Kuki Students Organization menai Kuki Zo hepuime gu bebau Kuki Zo Women's Forumme bau ne Delhi Jantar Mantar ge tettibe kam mai ge penui hangge Manipur gene Union Territory peicham ra hangge kie ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge kecharangkâng changna mi leisi naka teitatew dau lak de lei ze Reserve Bank of India, RBIme ne penui dage peiwang gai dai ra hangge kamkeu gai ’ndibe chângge naka RBIme dage peiwang gai ’ndai ’ndibe changna mi leisi 98.18% peiwang dai chang de lei ze kacheu de lei. Kagene naka rat changbe publicme dage bambe ze crore 6471 la rei lei ze kacheu de lei. Zaine United States kedei gu Presidentpeu Donald Trump ne Gaza ge Muslimme bam ramme hangge Ramzan zaine Passover hige â Israelme je hereitew mak ra hangge lokat hang ceasefire kiebe lam ge Israelme ne peu gai de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei ge du naka Russiame je hereitew ra hangge tat ra hangge Ukrainianme ’mpuiki ge tedau daume ramme je ’nchichi ne nîm lu ze herei ge lang gai chu di de lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene Ukrainianme gu Presidentpeu Volodymyr Zelensky peireige US Vice President JD Vance ne pelung gai lak ze sakansia de lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.